Deretan artis yang jadi janda di usia muda, dua diantaranya Amanda Manopo dan Nora Alexandra. 1. Nora Alexandra pernah menikah pada 2016, namun mereka bercerai pada 2017 ketika Nora masih berusia 23 tahun. 2. Wulan Guritno menikah pada usia 17 tahun dengan Attila Shah, namun Wulan mengajukan gugatan cerai pada tahun 2000 ketika dia baru berusia 19 tahun. 3. Manohara Odelia Pinot menikah dengan Pangeran Kelantan saat usianya masih 16 tahun. Namun, mereka bercerai pada tahun 2009 ketika Manohara berusia 17 tahun. 4. Celine Evangelista menikah di usia 20 tahun, namun cerai ketika Celine berusia 21 tahun. 5. Amanda Manopo pernah mengatakan bahwa dia menikah pada usia 18 tahun, tapi ini dibantah oleh kakaknya. Tetapi ternyata,